The word of the day is Odja, o-dja. Bu odja kuzê ki kontise? Bu odja kuzê ki kontise? Bu odja bu mãi oji? Bu odja bu mãi oji? For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.